Kia kemana ya? Kok nggak ada nih? Bah, halo guys, tadi itu Kia ketutupan ini. Soalnya ini paketnya besar, Kia nggak tahu isinya apa. Ini apa? Lihat ya guys, ini apa? Mesin capit yang gede. Ini leseknya dibuang dulu. Nah, biarin ya leseknya situ. Ini kita buka. Kalian lihat ya, ini penguncinya. Dan kita bukanya seperti ini. Kira-kira apa itu? Gak tahu. Ini apa ya kira-kira? Kok keras? Kita keluarin ini apa? Kayak kita dapat boneka sama chest. Gak tahu chest apa. Sampai harus berdiri ini. Bagaimana ya? Penasaran nih. Kita bisa guys ini ya. Aduh, garing. Ini ternyata mesin capit guys. Kita nyalain dulu ya on off-nya dari belakang ini. Aku mainin dulu ya. Itu apa aja itu tombolnya? Mesin capit. Capit. Itu buat apa tombolnya? Kasih tahu dong. Ini tombol buat nyapit. Ya, kita nggak dapat, ayo. Semangat ya. Ya, kalah. Ya udah kita ulang lagi ya, guys. Ayo buruan. Wih, wah kita dapat guys. Ini apa ya kira-kira? Oh ini tuh beruang guys. Isi lagi bonekanya. Kita isi. Kita nyalain, nyalain matiin dulu terus kita buka.